Fogu in Nèbida. Ariseru, faci ora 'e sa una e mesu, unu fogu mannu at tentu intre Nèbida e Monti Santu Perdu. Po amasedai su fogu funt lòmpius is vìgilis de su fogu, su Corpus Forestali e sa Protetzioni Tzivili. Su fogu minetendi s'est acostiu a is domus, ponendi in pensamentu a is tzitadinus chi timiant de biri is domus insoru abruxendi. A parri de is primus spriculus de su Corpus Forestali, su fogu s'iat a podi essi allutu po nexi de is traballus in su serbatoju apicau de Nèbida, chi teniat abisòngiu de annus de nd'essi sciusciau. Impossìbili a nci lompi a monti innui s'est serbia s'òpera de is mezus aèreus, dus elicòterus e dus canadair obligaus a ndi piscai s'àcua de sa diga 'e Tratalias po is undas mannas chi ddue fiant in mari. Peristanti su sistema regionali de batalla a su fogu at annuntziau sa presèntzia de un'atru mesu aèreu. Is aparèchius de su Servìtziu Aèreu Regionali, cumposta de undixi elicòterus bàsciu ghia de su Corpus Forestali, de crasi ant a tenni un'àteru mesu mannu. S'elicòteru at a intrai in servìtziu sperimentali finas a su cuindixi de austu e at a stassionai in sa basi de Fenosu. Su mesu tenit duas oras e mesu de autonomia in bòlidu e podit carrigai unus cuatrumilla e cincuxentu chilus intre lìchidu studafogu e cuntenidori. In alternativa s'elicòteru podit carrigai a una scuadra de cuindixi operadoris. Abusus in Campu Frassoi. Un'àteru contu de abusus a una fèmina chi arisera a noti faci ora 'e is undixi in Santu Giuanni Suèrgiu in localidadi Campu Frassoi. Is carabineris de Santu Antiogu paris a unus cantu militaris de turnu a giru funt intervènnius in domu de una còpia. Pagu antis a su centudoxi fiat lòmpia una telefonada de una fèmina rumena pedendi agitòriu. S'òmini cun chini biviat fiat arropendidda. Sa fèmina at contau de ai aguantau abusus pissicològicus e fìsicus de annus. Lòmpius in sa domu is militaris ant frimau in sighida a Francu Diana, corantanoi annus, de Sempreau, cun pretzedentis sìmbilis a dannu de un'àtera fèmina chi biviat cun issu, pois chi aiat arriciu abisu de si cumportai beni po parti de sa questura de Aristanis. S'òmini, in unu de is certus meda cun sa cumpàngia, dd'at pigada a bussinadas, Fatu chi at fatu detzidi a sa fèmina, pustis annus de abusus, a ddu denuntziai. Diana at minetau a is militaris puru e po ai apostu resistèntzia dd'ant denuntziau po cussu puru. S'òmini at passau sa noti in sa caserma de Carbònia e custu mengianu dd'ant protzessau a lestru in su tribunali de Casteddu innui su giugi at validau s'arrestu e, abetendi s'udièntzia, est immoi in sa presoni de Uda Intamis chi a sa fèmina nci dd'ant acumpangiada in su tzentru contras a is abusus, Fèminas in Tenta. Mòvida de scunfiu, s'assessori regionali a is trasportus Massimu Deiana si siddat cun sa Giunta Pigliaru. Difatis, is duas mòvidas de desafiu presentadas de is Arreformadoris e de Fortza Italia ddas ant arrefudadas. Una teniat che a primu a dda firmai a Miali Cossa, s'àtera dd'at iscrita Marcu Tedde, fortzista de S'Alighera. Is documentus ddus ant scrocorigaus cun trintatres votus contras, dexianoi in favori e cun su presidenti Ganau chi s'est astènniu. In mesu a is contra Finas Marieddu Floris de su DS e Giorgi Oppi de s'UDC, tot'e duus de minoria. No at pigau parti a sa votada su sardista Cristianu Solinas, issu puru de sa posta. Peristanti lissinat in ainnantis sa data de destinai a s'eletzioni de su vicepresidenti de s'Assemblea po arrempratzai a su cunsilleri de Fortza Italia Antoneddu Peru, tambeni in presoni a causa de is apaltus murigaus in unus cantu comunus de s'ìsula. In chistioni de legalidadi, martis dexianoi de su mesi argiolas in Carbònia, atòbiu dibata in chistioni de legalidadi a binticuatr'annus pretzisus de sa sparèssida de Pàulu Borsellino, chi in defensa de sa legalidadi ddu aiat lassau sa vida. Intre is relatoris Antoni Muroni, dirigidori de s'Unioni Sarda, su dotori Emanuele Cani, parlamentari, Antoni Pittea, ex questori de Tràpani, Su dotori Zanda, imbiau de Radiu Star, e Manolo Mureddu, imbiau de Canali Cuaranta. S'atòbiu est po is sesi de a merì in su parcu de Villa Sulcis.